Gel vatandaş gel karpuza gel karpuza. 750 fiyatı belli. Quoi C'est Hadi çaya, çorbaya, zeytinyağlı dolmaya buyurun. Hadi limon girmeyen eve doktor girer buyurun. Fakat yekin ne sen de çok yekin. Vicdanı kabul ki yekin. Hadi fazla bağla. Direkt tarladan buraya geliyor, organiktir. Bütün millete tavsiye ediyorum. Organik olduğu için buraya geliyoruz. Fiyatlar da uygundur. Yani dar gelirler için çok uygundur. Aldığımız ürünler kavundur, patlıcan, biber, nohut. Evet, ben söyleyeyim. Yani ne varsa çok şey burada bulunur yani ya. Yok yok. Ben çok bizim millete tavsiye ediyorum gelsinler buraya. Tarladan direkt milletin ayağına geliyor. Hem biz kazanıyoruz hem onlar kazanıyor. Em zebeşat froşin, em ji nava erd tînin, zebeşê me organik in, zebeşê me bejîne bêav in, zebeşê me zav lezzetlî xweş in, em giran dikirin erzan difroşin. Çima naçe? Ji Mûşê tê, ji Trabzonê tê, ji Bîngolê zebeş tê vê derê, zebeşê me li vir stûyê me de dimînin. Milletê vê derê ê ku malê wî xweş be, organik be, lezzeta wî hebe dikire, ê lezzeta wî tune be nakire. Abi pazar sabah 7'de açılıyor. Haftanın 7 günü var. Ondan sonra sattığımız ürün de organiktir, ucuzdur. Tarladan alıyoruz. Vatandaşlarımızı bekliyoruz. Şimdi bu pazarda yazın bu mesela meyve, sebze, kuru fasulye mesela nohut çıktığı zaman organiktir. Bu tarla şeyi olduğu zaman yani yerli ürün olduğu zaman herkes bu pazara geliyor, herkesi bekliyoruz abicim. Fiyatlar da uygundur. Ne arasan var. Meyve var, sebze var, kuru yemiş var, ne istesen var abi. Pazara gundayım, pazı salan vediri. Em vaçde gundat froşun, niskin, mevijin, vakti vada, sumaka, kuncina, bacanın, sirin, hepsi gundam froşun. Ev organikin. Em storetinin, jrekhe gundatinin, hepsi maline, yani gundan. Her saat beryal mecem tene eteme bir. Hatta saat 2 niva yazda abdel khalas bir. Pazara gundayım. Köy pazarı. Abi ev 3 sal ez vê işî dikim. 3 sal ez vê iş dikim. Ê me malê ne, ê baxçe ne. Em ê êvarê biçinin saet piştî esrê yani saet sê ya çar heta heştê êvarê em ê di nav de biçinin têxin torba. Serê şeveqê li çar û çil deqeyê di pênca de em têne virê. Yani li şeşa em dezgehê xwe li vê derê datînin. Em haziriya xwe dikin. Tabii torbê me ne, em tevî vala nakin. Mesela Bêjim kî torbe halî yek ji xwe re dixwaze, fiyetayî ferqlî ye, gava ku vala dibe seçmîş dike fiyetayî ferqlî ye. Ê ku ji bo dolma dibe, ê ji bo qarniyariq dibe, ê ku ji bo baba qinîş dibe. Yanî her kesî bi çi şeklî jê re lazim be her tarz tê de heye, yanî her şekil tê de heye, ji bo her xwarinî tê de heye. Ji ber wê em dixwazin ji miletê re xizmet bikin. Yani mesela îro kîloya bacanê li vê derê 2 milyon û nîv 3 milyon e. Meheka din kîloya bacanê 6 milyon, 7 milyon. Vêga dahî li Batiyê bêjim Îstanbul, Bursa kîloya bacanê 8 milyon pere ye, li vê derê 2 milyon û nîv e. Ema meheka din wê ev biqede. Yani me ji ber wê me xwestim ji miletê xwe re xizmet bikin. Miletê me malê kalîtelî, organîk û paqij bixwe. Naşin eleqa me bi halê tune. Em dîrekt em têne vê derê vala dikin. Xwe beyliya îşê me neyê halê.